Сот екі тараптың пікірін есті. Енді баланың пікірін естеміз. Балам, кім менен қаласың? Мен телефон менен қаламан. Мен сізлерді жақсы көремін. Бірақ телефон маған жақылау. Шадлықтан хам мұңнаны барат ығбал тағамыңа қатылмыш түрдәр арқандай бәледен сақылар мұхаббат егер мүмкін болса ашық болып жасан. Басын саудаға салған Кім мәсірген кімлер қауғада қалған Бірақ мұхаббаттан басқасы жалған Папа? Ол Не болды? Қорқып атырма Неден қорқысын? Маған ертек айтып бер Үлкен балалар ертек естіпейді балам Бар ұйқыла Ертең азанда ұйқыла барым ғой Бар, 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 тез. Тез ұйқыла. Дүния шадлықтан хам, мұңнаны барат. Ықбал тағамыңа, қатылмыш тұрдар. Хар қандай бәледен, сақлар мұхаббат. Егер мүмкін болса, ашық болып жасам. Яқшы, мен сізге хаммесін түсіндіріп беремін. Апа, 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 қара, самолетті жинадым. Яқшы, яқшы, яқшы. Папа, бар, бар, мамаңа бар. Мама! Ой! Яқшы, харекет етіп отырмаң ғой. Бежереміз, бежереміз. Кешірім, мама. Мен менің қағаздарым қошқысымның басын сілемеді қалды, мама. Не болды, не болды? Мені менің документтерімді ойран қылды. Қарамайсам ба сонда мына балаға? Мен де жұмыс істеп отырмаң ғой, мен де. Мен де жұмыс істеп отырмаң. Өмір дарағынан миуа байлатар Ағбал бостаныңда бүлбіл сайратар Ұлахи нұрдар жанын жайнатар Хақ болғыңыз келсе ашық болып жасам Өмір дарағынан миуа байлатар Ағбал бостаныңда бүлбіл сайратар Ұлахи Телефон менен қаламын. Шешім. Сот ата-аналарды аталық аналық құқығынан айырады. Бала телефон менен қалады. Thank you.
Hey? Ne boldu? Öşürdüm. Dünya şadlıktan ham, mundan barak.